Hola amigos, sean bienvenidos a este nuevo video de Tato Mateando. Sigo a bordo del Sagua Difasai y creando un material que va a ser muy interesante. Te pido me sigas hasta el final de este video porque seguro te va a gustar y vas a ver y encontrar cosas que por ahí nunca viste, curiosidades. En el video de hoy, tal como lo prometí en el video anterior, les voy a mostrar cómo es el día a día arriba de un crucero de vida a bordo. Desde que nos levantamos hasta que nos vamos a dormir, incluido comidas, buceos, descanso, etcétera. Todo lo relacionado a un día completo. Les voy a mostrar la agenda y arrancamos en este momento en el salón del barco. Anoche llovió, tenemos agua por todos lados en la cubierta superior, que es donde quería empezar, así que empecé en el salón. Son algo así como las 6 menos algo de la mañana, muy temprano. La gente arranca a las 6, pero les quiero mostrar el desayuno light que le llaman antes del primer buceo. Este desayuno es como para entrar al agua con algo en el estómago, no es el desayuno principal. Vamos afuera, así se los muestro. Sí, efectivamente, 6 menos 10 de la mañana. Bueno, les muestro de qué se trata el desayuno light. Tostadas, algo de frutas. Acá tenemos jugos. Todos los días van cambiando los juguitos, queso, manteca, miel, y en esta bandeja encontramos miel, Nutella, mermelada de frutilla, de piña, de naranja, cereales, más tostadas y algunos croissants. Como pueden ver, bien para empezar la mañana, eso acompañado de algún café, de los amigos, de buenos amigos, que eso es muy importante, un té, lo que quieran. Acá les muestro un poquito también cómo ya va amaneciendo en el mar de Andamán. Miren lo que es esta postal. Es realmente increíble este lugar. Estamos en este momento, precisamente, no se la alcanza a ver ahora por la poca luz, muy temprano, pero durante el día la vamos a ir viendo. Estamos en la isla, en el Parque Nacional Surín, un lugar increíble. Lo que pueden escuchar de fondo es la campana que está invitando a la gente a levantarse para empezar el día. Ahora les voy a mostrar imágenes de la charla técnica previa al buceo, lo que le llaman el briefing. Suena la misma campana para quien está arriba o donde sea. Nos encontremos todos en el área del comedor para dar la charla. Se da habitualmente 15 minutos antes del buceo y quien no está en la charla, en esa inmersión, no bucea. Ya les voy a mostrar muy poquito sin hablar para no interrumpir a quien está dando la charla. Les voy a mostrar un poquito cómo es que se presenta un mapa y se dan las características técnicas de ese buceo. Ya tenemos lista casi completa la agenda para el día de hoy, 24 de octubre. A 6 de la mañana el llamado al desayuno. 7:15 empezamos con primer buceo en Surin Island. 8:30 cuando salimos del agua el desayuno potente para cargarnos de energía para todo el día. 10:30 Richelieu Rock, el segundo buceo del día, el tercero en el mismo lugar y supongo que el cuarto va a ser en el mismo lugar, todavía no está definido. Eso se va a ir agregando en el transcurso del día de acuerdo a las condiciones climatológicas, a cómo se coordina la logística del barco. Pero creo que el cuarto buceo también va a ser en Richelieu, un lugar espectacular. Ya van a ver las imágenes subacuáticas. La gente ya terminó o está terminando su desayuno liviano y a la espera de la charla técnica. Ahí la vemos. What's the date of the briefing? Richelieu Day. Today is Richelieu Day, okay? So the plan is, okay, where we are right now, as you can see behind us, we are in the island of Surin. Surin North, Surin South. The briefing for this third side this morning. So we're on our way to Coquerilla, a bit further down the coastline. Espero se escuche bien, tenemos ruidos de motores y demás y acá la gente ya se está preparando, casi lista para la primera inmersión y ya vamos a mostrar toda la maniobra. Estamos preparando en el bote para ir a la primera inmersión. Ready guys? Mask, Phoenix, red. It's okay.
Hold you hope. Remember, we go down with the bowline. Okay, we jump all together. Yeah. Okay. Are you ready? Okay. 3, 2, 1, go! Go to the bowline. Okay, my team. Are you ready? Let's go down. Terminamos la primera inmersión del día y estamos esperando que nos vengan a buscar para llevarnos al barco. Tenemos el Sawa Difasai que nos está esperando. En esta oportunidad nos van a llevar, como que estamos muy cerquita del barco, arrastrando hasta allí. En unos segundos estamos a bordo. Ok, let's go. Aquí le pasamos las aletas a los muchachos y después subimos a bordo. Finalizado ya el primer buceo del día, ya pudieron ver cómo volvemos al barco en esta oportunidad. Si no, si estamos más lejos, subimos al semirrígido y nos alejamos de Surin Island, vamos rumbo a Richelieu Rock. Les muestro cómo venimos navegando con los semirrígidos atados ahí atrás. Y ya está casi listo el desayuno, así que ahora se los muestro qué contiene, de qué se trata, para cargar bien las pilas para lo que resta del día, que todavía es bastante. Acá tenemos más ruido por el motor, pero aprovecho a mostrarles ahora el desayuno que ya se está preparando. Faltan los huevos y otras cositas más, pero vemos que jamón, salchicha, papas horneadas con pimientos, ensaladas diversas, yogur con frutas, tostadas, queso, mermelada, manteca, Nutella, hay de todo para un buen desayuno. Obviamente tenemos la máquina de café adentro, hay para prepararse tés, hay quienes toman una gaseosa en el desayuno, pero hay para todos los gustos. Va a poder ver que la gente ya está relajada después del primer buceo, compartiendo experiencias y con charlas de camaradería. Hi guys. Ok, trajeron lo que faltaba, que es una sopa de fideos de arroz y el huevo revuelto.
más todo lo que les mostré anteriormente. Y como no podía ser de otra manera, así estemos del otro lado del mundo, el matecito de Tato no puede faltar para el desayuno. Ya terminado el desayuno, aprovecho los momentos que hay entre inmersión e inmersión para contarles detalles que le había mencionado en el video anterior, más específicamente relacionadas al buceo, que prácticamente en el otro no hablamos. En este momento me encuentro en la cubierta superior del barco, el Sandek, que es el espacio donde la gente se toma su tiempo de relax, viene a tomar sol, a leer y hacer lo que es relacionado al buceo, el intervalo en superficie. ¿De qué se trata el intervalo en superficie? Es el tiempo que debemos tomarnos entre buceo y buceo. Hay un cálculo, una tabla específica que nos indica, de acuerdo a la cantidad de buceos que vamos a hacer durante el día, a la profundidad y el tiempo, calcular intervalo que tenemos que mantenernos en superficie mínimo. Obviamente, si uno está más tiempo afuera, no pasa nada. Va a depender mucho de los tiempos de navegación y todos esos detalles, pero hay un tiempo mínimo que cumplir en superficie antes de la siguiente inmersión. Ahora estamos navegando hacia Richelieu, cuando el barco se detenga, voy a ir a la plataforma de buceo para probar un poquito menos de ruido, para mostrarles cómo está compuesta, los equipos, detallarles un poquito y van conociendo más sobre esta actividad tan interesante. Queridos amigos, ya estamos amarrados a una boya, no sé si se la alcanza a apreciar desde aquí, pero ya en Richelieu Rock. Ahora, a esta hora, con la altura de la marea, todavía no podemos ver la roca, pero cuando la marea desciende la vamos a ver 1 metro fuera del nivel del mar, 1 metro aproximadamente. Pero aprovecho ahora para mostrarles, como les había comentado, otras cositas, otros detalles del barco y de la actividad. Aprovechando que el barco se detuvo y bueno, tenemos un poco menos de ruido, les voy a mostrar la plataforma de buceo. Igualmente siempre hay ruido aquí porque está en marcha el generador. Hello. Está en marcha el generador, que gracias a ello tenemos energía eléctrica a las 24 horas. Así que, y ahora también está en marcha el compresor porque los chicos están cargando los tanques. Ahí a mis espaldas podemos ver el compresor que provee de aire, o la mezcla que usamos en este caso, aire enriquecido con mayor porcentaje de oxígeno, se le llama también nitrous. Bueno, ahora paso a mostrarles un poquito los equipos que le dije que le iba a mostrar más en detalle. Acá tenemos el perchero, donde podemos ver diferentes opciones. La gente usa de acuerdo a su necesidad, de acuerdo a si siente frío o no. La verdad que este lugar es cálido para bucear, pero bueno, hay gente que siente frío, así que usa trajes largos. También un poco por protección con los roces, con alguna roca o con algo, están protegidos. En mi caso particular elijo, a ver si encuentro, mangas largas y pantalón corto, porque me siento muy a gusto con esta temperatura. Después tenemos la zona de las aletas, donde también podemos ver diferentes opciones, con talón, con resorte, de acuerdo también a la necesidad y al uso, a la preferencia de cada uno de los buzos. Acá tenemos a la amiga Mise, ella es de Hungría, es también guía y está trabajando en el barco. Esta es mi opción para este buceo, las aletas con botas, talón abierto, y la cerramos con este resorte. ¿Sí? Más o menos le voy dando un pantallazo general. Acá tenemos los equipos que, si bien pueden variar, estos son los equipos del barco, estos son de un pasajero. Básicamente los equipos son los mismos. Aprovecho para mostrarles el mío. Ya vamos a conectar. Recién cargaron el aire enriquecido. Los tanques que usan aire enriquecido están identificados aquí, a ver si lo alcanzamos a ver con este sticker, y hacemos un chequeo previo para controlar el porcentaje de la mezcla. Vamos a abrir el tanque y controlar la presión, que es correcta, 200 bar. Bueno, acá tenemos, les muestro un poquito para los que no conocen
la tráquea, que es para inflar y desinflar el chaleco, todos los cintos de seguridad para ajustarlo al cuerpo. Aquí tenemos un suministro de aire de emergencia para brindárselo a un compañero, o en caso de que el nuestro principal por algún motivo no funcione o lo que sea. Esto que tenemos acá es para desinflar el chaleco. Acá tenemos los pesos incorporados, el lastre que usamos para que nos ayude a hundirnos. El visor lo tengo atado acá. Acá les muestro algo más que tenemos en el barco, que es este pulverizador de agua con shampoo para pasarlo al visor antes de la inmersión y evitar de esa manera que se empañen. En este balde, en este recipiente, tenemos agua dulce con Dettol para limpiar y desinfectar las prendas. Aquí tenemos agua dulce para enjuagarlas, y aquí en este lugar agua dulce para dejar las cámaras, computadoras de buceo, todo lo que pueda hacer falta. Una cosita que no les mostré en mi equipo es la boya que se usa para hacer la parada en superficie. De esta manera esperamos a 5 metros de profundidad 3 minutos para hacer una salida segura. Y también la boya sobresale aproximadamente 1 metro sobre la superficie del agua, y los botes que nos van a buscar identifican dónde estamos en ese momento. Acá tenemos los picos con los que se cargan los tanques, salvavidas, ahí como les mostré antes el compresor, y creo que un pantallazo general ya les di. Les tengo que mostrar algo muy importante de acá. Acá tenemos 2 baños exteriores, un lavatorio, y algo muy importante de esta zona, perdón por el audio, el ruido, me retiro un poquito, pero es la configuración donde está cada uno de los buceadores, ¿sí? Aquí tenemos el orden en que se va el agua, grupo 1 y 2, grupo 3, los horarios de las inmersiones, las posiciones que ocupa cada uno en la plataforma de buceo y el suministro de aire que usa, ya sea nitrox en color verde o aire en color rojo, y estos bancos que están destinados al estado. Perdón por el ruido, pero es inevitable, y bueno, tenemos que agradecerlo porque gracias a ello, como les dije anteriormente, tenemos luz eléctrica todo el día. Así que los aires no funcionan y todo eso, no paran de funcionar, perdón, y todo eso. Tenemos, bueno, la ropa de la gente que está colgada secándose al sol. Hoy un día maravilloso. Ventanal, Cate, how are you? Aquí tenemos al capitán de nuestra embarcación, y vamos a, por los que no vieron el otro video, vamos a subir por aquí hacia la plataforma intermedia. Esta es un área, bueno, acá tenemos despensa, 2 baños más. Esta es un área de camarotes hasta el final. Aquí se baja hacia otra cubierta de camarotes, y aquí vamos a la plataforma principal donde tenemos el comedor, el salón. El salón es muy amplio, 6,5 metros por 10. If you're wondering where it is, okay, at this moment in time we can't actually see it because the tide is high. But if you look straight behind us, you can just see like a bit of a swirly, ripply pattern on the surface there, and a passport out. Okay. The name of the dive site is Richelieu Rock. 25 to 30 meters. From the inside to the outside, between the pinnacles. Let's go! Los equipos ya casi listos para la segunda inmersión. Ya estamos a punto de abordar, esperando a los últimos para abordar los 2 semirrígidos que nos van a llevar hasta el punto de inmersión, que es donde está el bote de los Rangers en este momento. Ahí iniciamos nuestra inmersión de hoy, la segunda de hoy. Todos rumbo a la segunda inmersión. Vamos a la boya. Good boy. Ya, ok.
Ya tenemos casi Richelieu a la vista. No, casi no, completamente a la vista. Así que vamos a evitar el pináculo. Vamos a dar la vuelta. Aquí se la puede ver perfectamente. Aparentemente hoy tenemos una visibilidad increíble. Ok, ok. Ya. Ok, both, one, go.
It's for you. You can see the shrimp and the yellow brain. Oh yeah. Terminado este segundo buceo del día, la verdad que no alcanzan las palabras para describirlo el lugar. Una cosa increíble. Aquí adelante tenemos también la roca a la vista que bajó la marea. Bueno, va a ser muy difícil la edición de este video porque no voy a saber qué parte quitar. Voy a tener que hacer uno dedicado solamente a las inmersiones. Pero ahora seguimos desde el barco. Con el segundo buceo terminado y tal como les había prometido, paso a mostrarles ahora el almuerzo que están preparando ya para servir. Ok, siempre, usualmente se comienza con el arroz. Tenemos chicken, tenemos una ensalada con frutas, maní, una salsa picante, pork, tenemos cerdo, verduras y una típica sopa tailandesa, Tom Yam Goong. Tom Yam Goong. ¿Es spicy? No es picante. A little. Bueno, cuando acá dicen que es un poquito picante, para nosotros es realmente picante. Bueno, y tenemos a la vista, tenemos la roca, que ya la marea empezó a descender. Podemos ver la roca, grupos de buceadores que están terminando su inmersión, ya los pasaron a buscar, son del Paguara. Por el color de la boya creo que salió mi amigo Fran, ahí terminó su inmersión y ahí van a buscarlo. Los dos barcos trabajan en conjunto, eso agiliza la operación. Casi toda la gente lista para comer. Aprovecho ahora que está sonando la campana para llamar a comer, para mostrarles otra de las cosas que por ahí no se ven. Aquí llevamos un registro de las inmersiones y se completan con el tiempo en minutos y la profundidad en metros. Al final de cada inmersión, cada guía completa el resultado de su inmersión y su grupo. Son cositas para que vayan viendo, conociendo, aprendiendo. La gente ya se está sirviendo la comida. Ricos para el tercer buceo del día, segundo en Michelin. Vamos con los dos equipos. Are you ready, girl? Team, are you ready? Okay. Let's enjoy. You ready? Mask, rig, fins. Okay. 3, 2, 1, go! Are you okay?
inmersión finalizada en el paraíso, todo fabuloso. Ahora vamos al barco y esperar por la tercera inmersión. Ya lo vemos al barco en el componente. Ahí vienen por nosotros. De nuevo, otra inmersión. Este lugar es increíble, lo pudieron ver. Y la tercera también va a ser acá, como se los dije antes. Vamos a subir a la gente del equipo y nos vamos. Ok, team. Tenemos el imponente Fasai y otro equipo que está llegando antes que nosotros. Y otro después. 第三潜，关系这么足，其实在水底的话。 Recién salido de la tercera inmersión, segunda en Richelieu Rocks, quiero mostrarles otra cosa que no les pude mostrar porque no tengo cámara a mano, o dejo la cámara debajo del agua hasta que agarro esta que tengo ahora. No les pude mostrar cuando llegamos. Las chicas siempre están esperando los buzos con una toalla caliente, algún té, algún jugo. Siempre se pasan con los detalles, son unas genias. Y ahora les voy a mostrar los snacks con los que nos esperan al final de la inmersión. Ok, frutas. A ver qué más tenemos. Mermelada, pancakes, miel, and refresh. What is? Red wine? No. Ok, ahora les voy a hablar sobre eso. Como les mostré anteriormente, en la heladera hay cerveza disponible. A ver cómo vamos mejor con la luz. Hay cerveza en la heladera disponible. Y bueno, no está permitida la ingesta de alcohol entre buceo y buceo, cuando tampoco tenés obligación a hacer los 4 buceos del día ni nada. En el caso de que quieras hacer 2 buceos, después podés tomar tranquilamente, pero el ingerir alcohol indica el final del día de buceo para cada uno. Así que bueno, son todos detalles que les voy contando acerca de la actividad para que vayan conociendo. La gente ya está instalada. Nos queda, como les dije, un tercer buceo aquí en Richelieu Rocks. Los 2 primeros increíble y el que sigue no va a ser distinto. Va a ser casi al atardecer. Es una hora especial, una hora propicia para el buceo porque muchos de los peces están cazando, están comiendo, así que va a ser otro buceo súper interesante. Ya nos vemos abajo en el bote. En este buceo anterior y en el siguiente no hubo charla técnica porque se juntó la charla de los 3 buceos en la primera por una cuestión de... A ver, es el mismo lugar, lo único que cambian son los límites de profundidad y de tiempo. Así que se aclaró todo en la primera charla técnica de este lugar. Y ahora cuando suena la campana directamente vamos a la plataforma de buceo, no a la charla técnica, ¿ok? Así que nos vemos ya en la plataforma de buceo. Listo, todo listo para la última salida de hoy. 4.º buceo del día, tercero en Richelieu Rock y el último. Ok, las condiciones climatológicas han cambiado. Tenemos ahora un poco de corriente, así que lo que vamos a hacer va a ser el distinto procedimiento. El mismo ingreso al aire. Como les decía, tenemos un cambio climatológico, así que tenemos corriente y vamos a cambiar el modo de ingreso al agua. Ingresar al agua va a ser igual, pero el modo de descenso, perdón. Vamos a descender por el cabo de la bolsa para ver cómo está abajo la corriente. Superficialmente hay corriente, así que bueno, vamos y probamos a ver qué sale de este nuevo buceo. Okay guys, we will jump all together. Are you ready? Mast, fins, red. 3, 2, 1, go!
go to the buoy. Okay, my team. Okay. Ah, you okay? tercero Richelieu, efectivamente con mucha corriente, muy fuerte, pero ya estamos listos nuevamente en el barco. Acá nos está esperando la gente. Seguimos desde arriba. Con este atardecer increíble a mis espaldas, quiero que lo aprecien lo bonito que es, con el Paguara navegando a nuestro lado, a ver si ahí lo podemos ver. Estamos navegando rumbo a las islas Surín para pasar la noche. Como ya les comenté, terminamos los 4 buceos de hoy y el tercero en Richelieu Rock. El último con un poco de corriente, muy divertido, muy lindo. Como siempre, el lugar es genial.
Bueno, y todavía me resta mostrarles la cena. Hay muchas cositas que todavía quiero que vean, así que acompáñenme hasta el final. Pero me parece que es un buen momento para agradecer a la gente de West Coast Divers por la atención siempre tan amable. Son de primera línea. A la tripulación, a Mark, el líder, a Kiss, a Alina, a Missy, a todos los chicos de los botes, a chicas de la cocina. La verdad que todo gente maravillosa, maravillosa. Y uno va haciendo buenos amigos en estos viajes y va conociendo gente hermosa. Así que no podía dejar pasar sin agradecerles. También hacer una mención especial al amigo Dean Xu, que me hizo unas tomas, es camarógrafo profesional, no como yo, y quería agradecérselo. Vaya para él este gran saludo. No se vayan, que seguimos con la cena, así les muestro el menú de hoy y les cuento unas cositas más. Antes de mostrarles la cena, les quiero contar que a bordo del barco se pueden hacer todos los cursos PADI. Este es un barco PADI y acá puedes hacer todos los cursos que te falten, que tengas ganas de hacer. Si venís con tu Open Water podés hacer Nitrox, Advance, cualquier curso que quieras para seguir progresando en tu carrera como buceador, ganar confianza, ganar conocimientos. El barco está habilitado y cuenta con los mejores profesionales para atenderte en todo momento y estar atento a cualquier necesidad que puedas tener. Así que esas son invitaciones, una cosa importante también. Está bueno porque uno puede ir completando también cursos, aventuras, aventura de profundidad, navegación, nocturno, en fin, todo lo relacionado al buceo lo pueden completar acá mientras están a bordo del barco. Quiero mostrarles la cena como está constituida. Arroz blanco, como les dije anteriormente, se lo consume todo el tiempo. Vemos fideos, unos pescaditos al horno, ahí se los puede apreciar mejor, calamares, carne vacuna, tomate con mozzarella y albahaca, una sopa de tomates, ensaladas, salsas como siempre y frutas para elegir. Ya cenado, duchado, todo completo, quiero darle fin a este video, contarles que, bueno, espero hayan disfrutado viéndolo tanto como lo disfruté yo haciéndolo. Realmente me gusta, y invitarlos a que se suscriban al canal si todavía no están suscritos, activar la campanita para recibir las notificaciones, estar al tanto de todo lo nuevo que va saliendo. Agradecerles obviamente el haberme acompañado hasta acá. Así que será hasta un próximo video, muy pronto, supongo que desde Tailandia al próximo. Gracias, nos vemos.